i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus. Ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Minggu enda kita erdahin secara virtual denga, e maka ertoto kita segelah masa pandemi enda ntir dung, janah kita pe banci ras kebaktin bagi biasana. Kata penaruh. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Perawatan Inventaris Gereja. Peralatan Rumah Pertolon e me alat-alat Dibata guna mpersingeti kita kerina keleng ateNa, sekaligus alat si nampati kita i bas mbangun kiniersadanta, sekaligus jadi alatta guna naksiken keleng ate Dibata. Si jadi renungenta i bas kebaktin enda e me kap, enggo nge kita njaga kebadian kerina perlengkapen i bas Rumah Pertoton, subuk i bas kebaktin bage pe kenca dung kebaktin. Guna si e, mari dage sipesikap pusuhta ngadep man Dibata, gelah kita iperlengkapina alu kepentaren njagai peralatan Rumah Pertoton. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 221. Pesikaplah ukurta, adi ndahi Dibata, ukur si serbut si lit bas kita, endeskenlah man baNa. Ban Ia si mereken pengadin, makana kita dorek minter kelin. Di Yesuslah si bahan man temanta, e tentu malem kal ateta. Pesalanglah pusuhta, adi nembah man baNa, pusuh si gulut, si ndong kelisa, totokenlah ku Ia. Ban Ia si mereken pengadin, makana kita dorek minter kelin. Di Yesuslah si bahan man temanta, e tentu malem kal ateta. Kebaktin Minggu Perawatan Inventaris Gereja enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si metunggung dat pujin, i bas gelar Jesus Kristus, si erngena ate nandangi kalak si mpepadiaken Rumah Pertoton, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mabai kita guna setia ngelebuh kempak Ia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Dage iterusken kami me pekena tembok e. Janah lanai ndekahsa enggo dung setengah asa ganjangna, sebab ergiah-giah ukur bangsa e erdahin. Nehemia 4 ayat 6. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 217. Meriah kal ukurta mujikenca Dibata Raja Mbelin si mulia, pebinken min gelarNa si badia, ban Ia ngerajaisa sinasana. Maka bujur nge Dibata man pujin, nai-nai nari genduari seh pagi. Ban tandaina kita kerina si suin, sembah Ia memadin. Dagena mari pujilah Dibata, si inget min kerina pemereNa, lah tetap ras megegeh pe tendinta, mehuli mejadina kerajang jelma. Maka bujur nge Dibata man pujin, nai-nai nari genduari seh pagi. Ban tandaina kita kerina si suin, sembah Ia memadin. Kita masuk ku kinata pergeluhen i bas pekena-kena Rumah Pertoton. Silakoken alu responsoria. Tuhan, Kam si mada gereja. Idolona kita ikut muat bagin jaga Rumah Pertotonna, gelah kehadiren Rumah Pertoton tetap jadi saksi kerna kerehen ras keleng ate Dibata i doni enda. Adi sitatap ku bas dirinta, kuga nge ketutusenta selaku kalak si ipercayaken Dibata guna ngkelengi Rumah Pertoton? Ngaku kami, o Tuhan, kurang denga kami nggit muat bagin i bas pekena-kena perlengkapen Rumah PertotonNdu. Masuk kita ku bas paksa teneng, paksa teneng si benari. Ende-endenta nomor 436. Kuakuken kerina salahku i adepen Dibatangku. Tuhu kugejap mbue dosangku, meluat nari kal pergeluhku. Metuah min atendu aku, sasapkenlah dosangku. O Tuhan, teguhlah min aku, lah tetap jingkangku. Lalap kuinget salah dosangku, kugejap salah lepakku. Dosa ngelalap perbahanenku, kulakoken si la ngena atendu. Metuah min atendu aku, sasapkenlah dosangku. O Tuhan, teguhlah min aku, lah tetap jingkangku. Padan Dibata kerna penemanina kempak kalak si mpekena-kena Rumah Pertoton. Turang dingen senina, nina Dibata man banta, "Enggo ibegina pertotonta, ipebadiakenna Rumah Pertoton enda si enggo ipajekken kita man inganna arus isembah rasa lalap. Itatap dingen ikawalina rumah e katawari pe." Raja-raja 9 ayat 3. Bujur man bandu, Tuhan. Perkuah atendu icidahkenndu alu ndengkehken kelemahen kami i bas kinalangusen guna mpekena-kena Rumah Pertotonndu. Sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 464. Kam, o Tuhan, penampatku, Kam, Tuhanku, temanku. I bas kerina kegeluhenku, Kam si nampati aku. Kam, o Tuhan, penalemen, Kam, Yesusku, gegehku. KuasaNdu si man arapen, si petetap ukurku. Senina dingen turang si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, genduari seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena. Kata Dibata bagin si pemena i bas minggu perawatan inventaris gereja enda ibuat i bas Kitab Johanes. Johanes bindu 2 ayat 13 seh ku ayat 17. Kitab Johanes, Johanes bindu 2 ayat 13 seh ku ayat 17, alu judul perikop i jenda, Jesus bengket ku Rumah Pertoton kalak Jahudi. Kenca wari Raya Paskah kalak Jahudi enggo ndeher, lawes Jesus ku Jerusalem. I bas Rumah Pertoton idapetina kalak erbinaga lembu, biri-biri, ras ndarapati. Lit pe i je kalak kundul si dahinna nukari duit. Jesus erbahan cambuk si idandan i bas nali nari, alu e iligasina gelah ndarat asu-asuhen e kerina i bas Rumah Pertoton nari. Subuk lembu, biri-biri. Tunggalingkenna meja-meja kalak si nukari duit, seh maka merap duit e kerina. Man kalak si erbinaga ndarapati nina Jesus, "Angkat ndarat barang-barangndu e. Ola bahan rumah BapangKu jadi ingan erbinaga." Perbahan si e inget ajar-ajar maka lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "O Dibata, keleng ateKu nandangi rumahNdu, ngutkut desken api." Jenda sehna i bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena ibuat i bas Johanes 2 ayat 13 seh ku ayat 17. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Sebelah si begiken Kata Dibata, mari sibulat dage ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Jahwe Tuhan Dibata Bapa kami, isehken kami bujur man baNdu Tuhan, i bas wari si badia enda, ipetangkasNdu kegeluhen kami, janah kami banci muji gelar Tuhan si badia, janah banci kami ngikuti perminggun kami secara online arah tayangen i bas YouTube enda. Bapa i Surga, kami nginget perkuah ate Tuhan si mbelin ku bas kegeluhen kami. Amin gia i bas situasi pandemi enda, tetap kami banci muji gelar Tuhan, amin gia labo kami banci reh ku bas Rumah Pertoton pulung ras-ras, tapi e labo jadi penghalang i bas kami muji gelar Tuhan i bas wari si badia enda. Ate kami, Tuhan, ndengkehken kataNdu, maka ngeranalah Kam kempak kemahenNdu, segelah banci kebaktin secara online enda mereken kami gegeh kengasupen, gelah kataNdu iangka kami, gelah kataNdu enda jadi palas i bas kegeluhen kami. Bujur Bapa i Surga, kami enggo sikap megiken kataNdu i bas gelar Yesus Kristus terpuji Kam. Amin. Senina dingen turang si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, bahan khotbahta i bas minggu pewaluhken kenca Trinitatis enda, e me kap minggu perawatan inventaris gereja, ibuat i bas kitab 2 Kronika. 2 Kronika bindu 24 ayat 1 seh ku ayat 14. Alu judul perikop Joas Raja Juda. Joas jadi raja Juda sanga umurna 7 tahun, jenari merentah i Jerusalem dekahna 40 tahun. Nandena gelarna Sibia, asalna i kuta Berseba nari. Ilakoken Joas sue ras si ngena ate Tuhan kidekah Imam Joyada nggeluh denga. Ipilih Joyada dua kemerahen man Joas, janah ipupusna piga-piga anak dilaki ras diberu. La dekahsa kenca Joas jadi raja, iputuskenna pekena rumah pertoton. Isuruhna imam-imam ras kalak Lewi lawes ku kuta-kuta Juda pepulung duit guna pekena rumah pertoton e i bas tahun ku tahun. Ikatakenna maka pedas idahiken, tapi ipelawen-lawen kalak Lewi. E maka ilebuhna Joyada, pemimpin kalak e, jenari nina, "Engkai maka la ituntutndu kalak Lewi pepulung pajak i bas rakyat Juda ras Jerusalem nari sue ras si itetapken Musa, suruh-suruhen Tuhan e, guna nampati Kemah Perjumpan e?" Pengikut Atalia, diberu si jahat e, enggo ncedaken rumah pertoton, janah enggo ibuatna barang-barang si badia si lit i je guna ipake i bas ersembah man Baal. E maka isuruh raja kalak Lewi erbahan peti guna ingan pepulung duit ras namakenca i bas pintu gerbang rumah pertoton. Imomokenna ku belang-belang Jerusalem ras Juda, gelah kerina kalak mereken man Tuhan pajak si ituntut Musa suruh-suruhen Dibata e. Si tangtangna nai itetapkenna ipepulung i taneh si mesawang. Megi si enda meriah ukur bangsa e ras pemimpin-pemimpinna. E maka ibabana pajakna jenari itamakenna ku bas peti e. Tiap wari peti e iendesken kalak Lewi man pegawai istana si ertugas guna si e. Kenca peti e enggo dem, duit e ipedarat sekretaris istana ras si mewakili Imam si Mbelin, jenari iulihkenna peti e ku bas inganna. Alu bage melala duit ipepulung. Duit e ibereken raja ras Joyada man kalak si ertanggung jawab pehuli rumah pertoton e. Jenari iupahi kalak enda tukang batu, tukang kayu, ras tukang besi lako pehulisa. Kerina si erdahin e tutus, e maka rumah pertoton e enggo ka mulihken bali ibahanna ras tangtangna ndube, janah paguhna pe bage ka. Kenca enggo dung rumah pertoton e ipehuli, emas ras pirak si iba ibereken man raja ras Joyada. Emas ras pirak si iba e ipergunaken erbahan baskom-baskom ras erbahan alat-alat si deban guna rumah pertoton enda. Jenda sehna i bas bahan khotbahta si ibuat i bas 2 Kronika 24 ayat 1 seh ku ayat 14. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, i bas minggu pewaluhken kenca Trinitatis enda, e me kap minggu perawatan inventaris gereja. Situhuna adi situasi pandemik bagenda, adi ngerana kita soal kerna perawatan inventaris gereja, labo salahna erkiteken enggo lit 4 bulan maka perpulungen jemaat labo reh ku bas rumah pertoton enda, labo erkiteken jemaat la reh ku bas rumah pertoton, makana perawatan inventaris diabaikan begitu saja. Tapi mari lebe sipebagesi kerna inti teologia i bas kitab 2 Kronika ntah pe 2 Tawarikh enda, uga nge situhuna maksud Raja Yoas guna banci majekken rumah pertoton enda. Senina dingen turang si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, Yoas ntah pe adi bas Pustaka Si Badia ikataken Joas, raja Juda, e me kap raja yang usianya masih sangat muda. Usia 7 tahun ia enggo ijadiken jadi raja. Ia e me kap anak Raja Ahazia, raja Yehuda si pesiwahken. Senina dingen turang, kidekah Yoas jadi raja, Imam Yoyada si mendampingi, e maka Yoas me kap tetap jadi raja si ilakokenna me kap kerna kehendak Dibata i bas kegeluhenna si memerentah selaku ia jadi raja. E maka i bas perdalanenna jadi sekalak raja makana lit me kap i bas sura-sura Joas enda guna majekken rumah pertoton. E maka maksud ras kerna rencana si mehuli enda iarihkenna me kap ras kalak Lewi, guna isuruhna kalak Lewi enda lawes ku kuta-kuta Juda guna pepulung duit lako banci majekken rumah pertoton enda. Erkiteken maka iakapna perdalanen rencana pepulung duit enda erdalan alu mehuli, kenca itelusuri Joas makana lit kendala, e maka ilebuhna me kap Yoyada. Ilebuhna Joyada makana engkai maka terjadi bage nina. E maka ibuat me kap keputusen lako ibahan me kap peti guna ingan pepulung duit ras namakenca i bas pintu gerbang rumah pertoton. I bas si e lebe lit sada kesimpulen si banci ibahan arah Raja Joas rikutken ras kerna Joyada, maka isuruh awalna me kap kalak Lewi guna lawes ku kuta-kuta guna pepulung. E maka beralih me kap keputusen, beralih ibuat me kap keputusen guna banci erbahan peti guna ingan pepulung duit e. Maka i je maka mulai berjalan rencana e guna pepulung duit. Arah e saja pe banci ikataken makana i bas perawaten inventaris gereja, i bas pekena-kena rumah pertoton, temata i bas wari si sendah, ngatakenca makana i bas arih-arih ersada muat si mehuli, ntah pe i bas gerejanta GBKP enda lit e irungguken alu muat keputusen si mehuli, si banci ilaksanaken, si banci maba kemalemen ate man jemaat. Arah peti si ibahan keputusen Raja Joas guna erbahan peti enda, maka imomokenna i belang-belang Jerusalem ras Juda gelah kerina kalak mereken pajak si ituntut Musa suruh-suruhen Dibata si tangtangna nai itetapkenna. Maka megi si e meriah kal ukur kalak kerinana, rikut ras pemimpin-pemimpin bangsa e pe ergiah-giah ia guna pepulung duit i bas peti si enggo ibahan enda. Artina perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, arah runggu, arah muat keputusen si mehuli, berdampak baik kap kerina ku bas perpulungen, terlebih ku bas rumah pertoton. Senina dingen turang si kelengi Tuhanta Yesus Kristus. Maka i bas situasi si bagenda rupana, maka Raja Joas ras Imam Joyada e ipake me kap kerinana uang yang sudah dikumpulkan untuk memperbaharui rumah Tuhan, ntah pe banci ikataken i bas kitab 2 Kronika enda, e maka rumah pertoton enda, e maka kerinana banci muat bagin. Artina ngatakenca bahwa i bas pekena-kena rumah pertoton enda, kiniersadan kerinana mulai dari unsur jemaat, unsur majelis, ras kerna badan pekerja gereja e, banci kerina mereken sumbangsih pemikiran, segelah banci arah arih-arih e ibuat sada keputusen si memang e jadi kebutuhen i tengah-tengah gerejanta. Senina dingen turang si kelengi Tuhan Yesus Kristus. Adi sibandingken ndai bas kitab Johanes 2 ayat 13 seh ku ayat 17, uga Jesus i jenda, dalam tanda kutip, ia murka erkiteken Bait Suci ijadiken jadi ingan kalak erbinaga. Makana merawa me kap Jesus e, e maka ipelawesna me kap kalak si bernegosiasi i bas rumah pertoton enda. Ngatakenca makana i bas rumah pertoton enda jadi ingan me kap kita ersembah man Tuhan. Adi siidah ndai i bas kitab Johanes 2 ayat 13 seh ku 17, kitab 2 Kronika 24 ayat 1 seh ku ayat 14, adi ihubungken ras situasi genduari enda pekena-kena Rumah Pertoton, bagi i bas awal ndai ikataken makana, amin gia jemaat labo ia hadir bas Rumah Pertoton, ia beribadah secara mandiri, beribadah secara online, ntah pe live streaming, maka labo e iabaiken bage saja kerna pekena-kena Rumah Pertoton. Arus tetap lit perawaten nandangi Rumah Pertoton. Maka bagi ikataken i bas kitab Johanes enda ndai, makana apai ka Rumah Pertoton enda ijadiken beralih fungsi. Maka Jesus merawa kal ia di rumah ingan ersembah man Dibata, Rumah Pertoton enda ialihfungsiken ku bas fungsi si debanna, maka merawa mekap Jesus. Maka harus mekap tetap kita mereken sada aksi si mehuli i bas pekena-kena Rumah Pertoton, amin gia labo e ihadiri jemaat seperti biasa erkiteken situasi si genduari enda, tapi Rumah Pertoton enda tidak beralih fungsi kepada fungsi-fungsi yang lain ataupun manfaat-manfaat yang lain. Jadi, adi ikataken beralih fungsi, tentuna beralih fungsi kepada hal-hal yang bersifat negatif. Beralih fungsi i je imaksudken, artina bahwa Rumah Pertoton enda labo nari jadi ingan si tuhuna, tapi enggo beralih fungsi ku hal-hal si deban. Sebab 4 bulan Rumah Pertoton enda labo reh jemaat ku gereja, banci jadi gereja enda pe terbengkalai, gereja e labo nari ibersihken ras debanna. Senina dingen turang, adi kita berangkat dari pengertian gereja, baik secara fisik ataupun secara definisi, secara hakiki bahwa gereja itu adalah orangnya dan gereja itu adalah gedungnya ataupun bangunannya. E maka perlu siperdiateken, adi secara fisik bangunannya, maka gereja e perlu iperdiateken i bas pekena-kenasa. Makana sada sisi kita ngatakensa untuk menyediakan inventaris gereja irungguken mekap. Maka perlu mekap situkur A, B, C ras debanna. Tapi i bas kita untuk budaya ngelitken barang e, labo mesera. Tapi untuk merawat inventaris-inventaris gereja enda, mesera kal kita untuk ngukurkensa ras ngelakokensa i bas perawatan-perawatan kerna inventaris gereja. E perlu jadi catatan man banta. Maka adi i bas Raja Joas e ngelitken Rumah Pertoton, ipepulung mekap duit, kenca iba duit e, e maka ibahan mekap alat-alat si debanna seperti baskom ras alat-alat si deban untuk Rumah Pertoton enda. E mekap perjuangan Joas ras kalak-kalak Lewi, termasuk i mekap i bas, e mekap Imam Joyada, ngukurken kerna makna-makna si deban, hal-hal yang bersifat positif, hal-hal yang bersifat bermanfaat bas Rumah Pertoton. E maka kita pe selaku kalak si erkiniteken, maka i bas secara fisik, secara bangunan perlu mekap siukurken labo terjeng ngelitken barang-barang gereja, tapi perlu mekap kita ngukurken kerna perawatan barang-barang gereja. Banci jadi enggo 4 bulan la ipake-pake, labo ibersihken, barang enda pe ceda ka. Maka i bas minggu enda ibereken sada pencerahen man banta, maka labo artina kerehen jemaat terkendala erkiteken situasi si genduari, makana sianggap bahwa barang-barang gereja enda la perlu irawat, labo bage pengertinna, tapi i bas e memaknai kita segelah i bas kondisi kai pe si terjadi, perawatan ntah pe pekena-kena Rumah Pertoton e bersifat secara kontinu terus-menerus. Senina dingen turang si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, makna si peduaken, gereja bukan hanya gedungnya, tapi gereja e maka orang di dalamnya. Tentuna kita pe selaku manusia, kita pe ngurus dirinta pe perlu nge iurus. Pekena-kena bage. Misalna ntah gedang buk ipangkas, ntah pe bagi si diberu arus ka irawat wajahna, lit ka genduari nina laser, ntah pe totop wajah ras debanna bage. Perlu nge ia irawatna dirina. Segelah kai, segelah fungsi-fungsi ntah pe bermanfaat mekap tubuh e guna banci berjalan seiringnya ras kerna kegeluhen si tuhu-tuhu. Artina ngatakensa, orang-orang yang percaya, kalak si erkiniteken pe ia irawatna mekap dirina. Secara khusus, irawatna mekap kinitekenna. Irawatna kinitekenna segelah banci tetap ia jadi alatna Dibata, perkakas Dibata guna mbabai dirina e ersinalsal i bas kelewetna. Sekali nari kuulihi, makana gereja bukan hanya gedung, termasuk orang yang di dalamnya. Jemaat e mekap jadi gereja yang hidup. Artina bahwa jemaat pe perlu ia merawat secara fisik, gereja yang hidup, jemaat e pe perlu ia merawat kinitekenna. Terlebih i bas situasi bage, jemaat secara mandiri untuk beribadah. Artina bahwa banci jadi kerina kegiatan gereja ilakoken secara live streaming ntah online, jemaat ibereken kepercayaan untuk beribadah secara mandiri. Tentuna e pe jadi sada perukuren man banta. Kita flashback sejenak, adi nai sope lenga reh pandemi bagenda, lit denga perukuren jemaat enda, adi la reh kari aku gereja, enggo ka kari jadi cakap kalak, maka ipala-palaina, dalam tanda kutip, ipala-palaina maka reh amin gia labo e ukurna ersuruh guna banci reh ku bas rumah pertoton. Adi reh situasi pandemik bagenda, lit denga nge ukur ersuruh guna muji gelar Tuhan i bas situasi jemaat ibereken secara mandiri beribadah, jemaat hanya disajikan konten-konten baik dalam bentuk online ntah pe live streaming, lit nge ukur ersuruh jemaat e guna banci tetap muji gelar Tuhan i bas situasi bagenda. Artina ngatakensa, adi lit ukur ersuruh guna muji gelar Tuhan si badia i bas situasi pandemik bagenda, labo harus reh ku rumah pertoton, tapi ras-ras keluarga kerinana, i bas kerna canggihna teknologi, informasi genduari enda banci hanya dengan smartphone, banci beribadah kepada Tuhan bersama-sama dengan keluarga, lit nge ukurta ersuruh ngiahken anak jabuta, banci ras-ras berkebaktian Minggu, perpulungen jabu-jabu, PA kategorial ras debanna. Adi lit ukurta ersuruh, maka enggo mekap kita pekena-kena rumah pertoton, e mekap kinitekenta sebagai gereja yang hidup. Adi la lit ukurta guna banci muji gelar Dibata i bas situasi genduari, maka tetap nge si pediat la ateta pekena-kena kinitekenta sebagai gereja yang hidup. I je perbedaanna. Maka adi Raja Joas ia ngiahken kerina kalak Lewi ras Joyada gelah banci kerina kalak ikut muat bagin guna majekken rumah pertoton, maka kerina arih ersada ermeriah ukur. Gereja si genduari pe, GBKP pe, secara khusus GBKP Runggun Semarang, ngiahken kerina jemaat segelah banci tetap beribadah i bas situasi pandemi enda. Mereken kerina kai si jadi harus ilakoken jemaat i bas muji gelar Tuhan si badia. Artina bahwa mari tetap tetap sipekena-kena rumah pertoton secara gereja yang hidup. E maka e jadi perenungenta i bas minggu perawatan inventaris gereja enda. Si pertama, perawatan gereja, pekena-kena rumah pertoton secara fisik ntah pe bangunannya. Sudah 4 bulan lamanya tidak ada kegiatan secara langsung, ntah pe kegiatan bagi biasa sope lenga reh pandemi enda, jemaat tidak hadir ke gereja. Makanya wajar kalau ada kegiatan pekena-kena rumah pertoton. Tapi i bas situasi pandemi enda, ula ka min jemaat mandiri berkebaktian i rumah, pekena-kena rumah pertoton pe, e pe la ilakoken. Ras si peduaken, jemaat sebagai gereja yang hidup dan bukan hanya dari segi gedung fisik, tapi gereja yang hidup ataupun orangnya. La e nggit pekena-kena dirina sebagai rumah pertoton arah kerina kegiatan gereja, beribadah kepada Tuhan. E maka ipediatna mekap rumah pertoton enda ia jadi melket, ipediatna mekap rumah pertoton enda ntah pe perukurenna jadi perukuren si mela mehuli. La iperbaharui Dibata arah katana. La ia nggit ngukurken kai nge rencana Tuhan i bas situasi bagenda, makana harus mekap secara mandiri, secara digital ia tetap muji gelar Tuhan erlajar kerna kata Dibata. La iukurkenna makana waktu yang berharga ibereken Dibata man banta radu ras keluargata kerinana, anak jabuta, segelah banci radu ras muji gelar Tuhan si badia. E perlu jadi perukuren si mbages kal i bas kita, maka hasil e kerinana banci e jadi sada pergegeh man banta i bas kita pekena-kena rumah pertoton, terkhusus dirinta sendiri. Senina dingen turang si kelengi Tuhanta Yesus Kristus. I bas kerna konteksta 2 Kronika 24 ayat 1 seh 14, makana lit je keterbukaan ras lit je kejujuren arah kerina perangkat-perangkat si enggo iutus Raja Joas ras Joyada, bage pe kalak Lewi. Maka ada keterbukaan, ada transparansi si mehuli i bas kerna pekena-kena rumah pertoton ntah pe majekken rumah pertoton mulihi. Artina e relevansi man banta, perlu e jadi catatan bas kita. Maka i bas situasi bagenda, mari secara terbuka ka kita, alu ermeriah ukur, lit gereja mereken pelayanan, baik secara digital, baik secara lit ka kuidah bas gereja si deban, ikirimkenna mekap kerna renungen-renungen ntah pe khotbah secara kertas, ikirim ke rumah ke rumah. Lit ka deba enggo memakai teknologi aplikasi WA, baik arah rekamen suara, bage pe rekaman video singkat. Lit ka deba gereja makai aplikasi YouTube bagi si lakoken kita enda. Lit ka deba gereja memakai digital yang full digital secara live streaming. Artina ngatakensa, ada keterbukaan, ada panggilan untuk beribadah bersama. Kesetiaan man Dibata e icidahken alu nggit kita mbersihken perukurenta, pebadiaken perukurenta. Perukurenta e jadi gereja si nggeluh, e sibersihken arah perukuren-perukuren si atena la kita banci pebadiaken Dibata i bas kerna keterbukaan i bas paksa si genduari. Lang banci jadi jemaat isajiken man bana, man jemaat e, secara kertas pe renungen itulis, iketik, iprintken, banci masuk arah aplikasi WA, banci ibereken arah konten YouTube, banci jadi e pe labo ipakeken jemaat enda untuk erlajar kerna Kata Dibata. Maka mari kita membuka diri, mari sibuat baginta i bas pekena-kena rumah pertoton, baik secara fisik bangunan, bage pe secara gereja yang hidup. E jadi makna teologis man banta. Adi ninta maka kita enda jadi anak-anak terang Dibata, mari siukurken segelah banci kita mereken dirinta, makeken dirinta enda untuk tetap membersihkan gereja e, gereja yang hidup, gereja secara fisik, i bas situasi kai pe, i bas potensi kai pe si lit, Dibata si mereken gegeh ras kengasupen man banta. Mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Terpuji gelar Tuhan i bas Yesus Kristus, kataNdu si enggo ibereken Kam kempak perpulungenNdu, jemaatNdu. O Tuhan, labo lit kengasupen kami, labo lit gegeh kami, i bas kami makeken kataNdu enda ku bas kegeluhen kami. Tapi tek kami, alu kuasa Kesah Si Badia, mereken man kami kengasupen, lako ngukurken ras ndalanken kataNdu enda, segelah banci tetap jadi palas i bas kegeluhen kami. O Tuhan Dibata, maka kami pe nggit, Tuhan, pekena-kena rumah pertoton enda, baik rumah pertoton secara fisik ntah pe bangunen, sebab ingan kami ersembah. Nggit ka pe kami, Tuhan, pekena-kena rumah pertoton selaku kami rumah pertoton si nggeluh. Nggit kami mpekenasa perukuren kami, nggit kami mbersihkenca perukuren kami, segelah i bas situasi kai pe, secara khusus i bas situasi si genduari enda, kondisi pandemi enda pe, tetap kami membuka gereja yang hidup menjadi ingan kami ersembah, tubuh kami menjadi gereja yang hidup untuk memuji dan mempermuliakan nama Tuhan. Alamindu salah dosa kami, Bapa. Terpuji gelarNdu i bas Yesus Kristus. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina ingan ras paksa i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipaku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkudun arah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasaNa. Jenari reh Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari seh paksana kita ngendesken persembahen pengatan bujurta man Tuhan Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen pengatan bujurta, ibuat i bas Masmur 50 ayat 23. Kalak si persembahken pengatan bujur, ia nge si mpehaga kap Aku. Janah man kalak si perdalanenna la erpandangen Kucidahken kesangapen ni Dibata. Tupung si pepulung persembahen pengatan bujurta man Tuhan, mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 343. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si ngkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeh tendi kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, labo si gelah min, tetap ngasup mere man Tuhan. Buaten lit kami, o Bapa, gejapken kami Kam empuna, tanda ukur kami meriah, endesken kami bandu Bapa. Persembahen enda, o Bapa, desken bunga cole merinna, persembahen ate dungena, bagelah akapndu, o Bapa. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakndu, labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung, ajarindu min kami gelah min, tetap ngasup mere man Tuhan. Genari seh paksana kita ertoto kerna pertoton persembahen ras pertoton sapaat, mari ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, isehken kami bujur man baNdu, Tuhan. Keleng ateNdu ipetangkasNdu i bas kegeluhen kami, ialoken kami, igejapken kami kejuah-juahen dingen kemalemen ate erkiteken keleng ateNdu kempak kami, o Tuhan. Bapa i Surga, i bas wari si badia enda, arah pertoton persembahen ras sapaat kami enda, kami mindo man baNdu, Tuhan, maka tetap Kam si njayam kegeluhen kami, kegeluhen jabu kami, janah Kam tetap, Tuhan, makeken kami jadi alatNdu, guna mbabai terangNdu, Tuhan, ku bas keliwet kami. Janah kami pe ertoto kempak bangsa ras negara kami enda. I bas situasi si genduari enda, Tuhan, idah kerna tayangen berita si idah kami, Tuhan, janah ibegi kami, ertambahna wari, ertambahna mekap kerna kekelengen kami, turang dingen senina kami si terpapar kerna COVID-19 enda. Bapa i Surga, maka dage Tuhan, Kam si petangkas perukuren kerinana masyarakat Negara Kesatuan Republik Indonesia enda, segelah banci arah perukuren e ikelengina mekap dirina, ipatuhina mekap protokol kesehatan enda, segelah arah perbahanen si kitik saja, arah perbahanen si sederhana saja pe, Tuhan, banci ia ngkelengi dirina, banci ia nampati kalak si deban, segelah banci, Tuhan, i bas kuasa dingen kemulianNdu, kami banci, Tuhan, ngaloken ras ngelakoken enda i bas kegeluhen kami. Bage pe pemimpin bangsa kami, Tuhan, mulai arah si meganjangna, bage pe seh ku pemerintahen si nterukna pe, kerinana e ipake Tuhan lako baba kerna kesejahteraen i bas kerna masyarakat enda. Bage pe arah kuasaNdu banci, Tuhan, arah pemimpin bangsa ras negara kami enda, banci kami pe nggejapken kesejahteraen i bas situasi pandemi enda pe, banci kami, Tuhan, maba kemalemen ate i bas kelewet kami. Bapa i Surga, ertoto kami, Tuhan, nandangi senina dingen turang kami i bas erdahin medis pe tetap ipasu-pasu Tuhan ia, bereken kesabaren dingen gegeh, keluargana pe ipasu-pasu Tuhan, Kam si njayap kegeluhenna, si mereken kesehaten, Janah tetap Tuhan pe makeken talenta si lit i bas ia, Tuhan, lako tetap banci mereken pelayanen si mehuli, terkhusus man pasien-pasien si terpapar COVID-19 enda. Bage pe ertoto kami, Tuhan, nandangi kerina jemaatNdu, secara khusus GBKP Runggun Semarang enda pe tetap ipasu-pasu Tuhan, ibereken Kam kesehaten. Man senina dingen turang kami, si la ieteh kami bas paksa genduari enda pe, i bas kote daging kulana erkiteken sakit pinakit, Kam dage Tuhan si mereken semangat arah perukurenna guna naluken sakit pinakit enda. Kam si masu-masu perawaten baik tambar si ipanken kerinana arah e malerna pasu-pasu Tuhan, segelah banci ialokenna kesehaten si enggo ipesikapNdu, Bapa. Janah keluarga pe kerinana ibereken Kam kesabaren dingen kerina kebutuhen banci icukupken Tuhan alu kuasaNdu, segelah kerinana erdalan alu mehuli. Kekelengen kami si bas paksa sakit genduari enda pe igejapkenna keleng ate Tuhan, i bas wari-wari si reh e pe banci ia muji gelar Tuhan erkiteken igejapkenna keleng ateNdu, ialokenna kesehaten si rehna i bas Kam nari. Bage pe Bapa i Surga, ertoto kami i bas paksa e pe nandangi turang dingen senina kami i bas paksa genduari enda erkiteken kesuliten ekonomi i bas situasi si genduari enda pe, tetap Tuhan si nampati dingen tetap Tuhan si ngkelengi ia i bas usaha si ilakukenna, i bas perukuren-perukuren si payo pe, banci ncukupken kerina kebutuhen i bas ia, kebutuhen rumah tanggana kerinana pe, Tuhan. Alu pendahin, bage pe alu usaha si ilakukenna, tentuna usaha si mehuli. Bapa i Surga, bage pe i bas paksa genduari enda pe, ertoto kami arah pertoton syafaat kami enda, nandangi turang dingen senina kami i bas keriahen ukurna si berulang tahun sada minggu ku lebe enda, baik ulang tahun pribadi bage pe ulang tahun perjabun pe, tetap ipasu-pasu Tuhan alu pertambahen usia, pertambahen umurna pe, turah mekap kedewasaan kiniteken, baik i bas pengerana, perbahanen seh ku bas perukurenna pe maba kemulian gelar Tuhan i bas kegeluhenna. Bage pe bas si berulang tahun perjabun, jabuna ndatken kejuah-juahen, jabuna jadi jabu si sempabu, maba kemalemen ate ku tengah-tengah jabuna pe, ku tengah-tengah perpulungenndu, ku tengah-tengah masyarakat enda. Segelah i bas kalak si deban ngidah jabu jadi jabu Kristen, makana kemulian Tuhan pe ipuji dingen ipebadiaken. Bage pe ertoto kami, o Tuhan, kerna sura-sura perpulungenndu, tentuna sura-sura si mehuli, perencanaan si mehuli, si ate idalanken e kerinana ipasu-pasu Tuhan, baik sura-sura perencanaan perdalanen, bage pe sura-sura i bas kegeluhen pe, perencanaan-perencanaan i bas tengah-tengah jabu, tentuna enda maba kemalemen ate dingen ipasu-pasu Tuhan perencanaan enda jadi perencanaan si mehuli Tuhan guna pebadiaken gelarNdu saja. Bapa i Surga, kesempaten si mehuli si iberekenNdu Tuhan, arah kami ngendesken persembahen pengatan bujur kami. Pasu-pasu persembahen pengatan bujur kami, si iendesken kami arah Google Form, bage pe i bas kerinana pe Tuhan, banci kami ngejapken perkuah ate Tuhan, sada bagin si kitik, arah mbelinna pasu-pasu Tuhan iendesken kami guna kemulian gelarNdu, segelah banci ipake gerejaNdu Tuhan, guna banci ilakoken kerina kegiaten-kegiaten si mpeteguhi kiniteken kami, si tading i bas kami tentuna si rehna i bas Kam nari, e pe banci ipakeken kami guna kebutuhen kami, guna kebutuhen jabu kami. Tentuna kami pe ipakeken Tuhan jadi perkakasNdu, guna jadi pasu-pasu man kalak si deban. Bujur Bapa i Surga, bujur i bas kerna belinna perkuah ateNdu si iendeskenNdu man kami, alemindulah salah dosa si ibahan kami, segelah la terligen kerina pasu-pasu Tuhan si ipepalerNdu kempak kegeluhen kami. Enda toto syafaat kami, enda toto persembahen kami, i bas gelar Yesus Kristus terpuji gelarNdu si badia. Amin. Senina dingen turang si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, seh paksana kita melasken perpadanenta man Dibata, Perpadanen enda mari sibelasken secara responsoria, senin baginta sekalak-sekalak. Dibata enggo mereken kepercayan man banta guna njagai ras mpebadiaken rumah pertotonNa. Nggit nge kam ngergaken pendilo Dibata i bas geluhndu? Erpadan aku, Tuhan, ngergaken pendilondu alu ikut njagai dingen mpebadiaken rumah pertotonndu. Rumah pertoton e me salah sada tanda kehadiren Dibata i tengah-tengah kegeluhen manusia. Rumah Tuhan arus sikap jadi kesaksin nandangi keleng ate Dibata nandangi kerina manusia. Nggit nge kam ikut ertanggung jawab mbangun rumah pertoton Tuhan, gelah idah kalak keleng ate Dibata i bas doni enda? Erpadan aku, Tuhan, ikut aku muat bagin i bas mpekena-kena dingen njagai kelengkapen rumah pertotonndu, gelah reh sikapna gerejandu ngelaken keleng atendu nandangi doni enda. I bas kita mpeteguhi perpadanenta, mari alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 381. Sura-sura Yesus bangku, bersinalsal tetap. Geluh bujur ras mehuli, si ngena atena. Bersinalsal terang, en si nisuraken Yesus. Bersinalsal terang, ku tetap bersinalsal. Sura-sura Yesus Kristus nandangi geluhku. Mehaga turang senina si sampat-sampaten. Bersinalsal terang, en si nisuraken Yesus. Bersinalsal terang, ku tetap bersinalsal. Senina dingen turang si kelengi Tuhan Yesus Kristus, mari radu ras kita ertoto bagi pertoton niajari Tuhanta i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i si jahat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang dingen senina, berkatlah kam jadi saksi Dibata guna tetap ngasup kam guna njagai, engkelengi, ras pekena-kena rumah pertotonNa. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Senina dingen turang si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, sikataken bujur man Tuhan Dibata, banci kita ngikuti ngelakoken kebaktin Minggu i bas Minggu Perawatan Inventaris Gereja. Sigejapken keleng ate Tuhan, tetap kita mindo man Tuhan, gelah banci iberekenNa kuasa dingen kesehaten man banta. Tuhan si masu-masu kita kerinana, salam sehat, bujur ras mejuah-juah.